Awenochi nos ta na e último dia, pero lógikamente manera ta tin un ruman a bisa ku esnan ku ke sigui sigui studia, di mes nos ta sòru p'esei nos por sigui studia, bai mas profundo den e Palabra di Dios, asina ta ku nos no a kaba kinanan, pero sí nos ta a kaba awenochi den e plenchi akinanan. Dus sigui si nos ta sigui, souiso ku esnan ku ke sigui studia ta bisa mi ke sa mas, òf si tin hende ta bisa no, bo sa mi ta ready, mi ta kla pa join JesuCristo, anto mi ke ta parti dje pueblo, tur eseinan por, tur kos ta depende di bo eskoho. P'esei awenochi nos ta bai trata e último tema. Akinanan ku ta bisa e seyo di Dios i e marka di e bestia. Hopi be nos ta tende di e marka di e bestia, no ta bèrdat? Nos ta tende tin ta bisa ta un chip, boi e kueru, tin ta bisa ta ta kon e barcode riba sierto produktonan e ta kaba ku 666, dus tin hopi hende ta bisa hopi kos enkuanto di e marka di e bestia. I hopi hende ta puntra, Oké, kiko ta e marka di bestia ku Revelashon kapítulo 13 ta papia di dje? Kiko ta eigenlijk? Ok, nos ta bai resa 2 Timoteo 3, 1 te ku 8. Ma sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin, pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio, sin amor, irekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios, ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta ninga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki, pasobra entre nan tin esnan ku ta drenta. Danki, no. Dus kinanan Beibel ta bisa nos ku Pablo ta bisa sabi esaki ku den e último dianan, tempunan kiko ta bini? Trabahoso. Ke men, den otro palabra, e tempu ta bai bira sumamente difísil, e tempu ta bai bira duru, nos ta bai mira ku hende no ke skucha mas di Dios, otro hendenan, kon se bisa koi? Sí. Guera ta bai oumentá, nos ta mira kiko ta pasa ku ku Merka, bo ta mira kiko ta pasa na Venezuela, vários partinan di mundu hendenan ta riba bou. Dikon? Pasobra Pablo a bisa ku den e último dianan e kosnan ei mester sosodé. Dus ta inevitabel skapa nan. Dios a bisa nan ku bisa nos ku e kosnan lo sosodé. Dus dikon nan ta sosodé? Pasobra e ta bisa nos tambe ku nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e forsanan den altura. No ta bèrdat? Pasobra manera ta bisa kinan, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, kontra forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den lugánan selestial. Efesionan 6, 12 ta bisa nos. Dus, nos ta den un tempu sumamente difísil. No pensa ku segun nos ta avansá, e mundu ta bai drecha manera hopi ta primití. Nos sabi ku hopi be ora ku e polítiko ke sinta, e ta bisa mi wak abo, e ta bisa ami ora mi sinta lo mi drecha enseñansa, otro ta bisa ora mi sinta lo mi drecha ekonomia. Tur ta primití un kantidat di kos, pero tòg ora nan sinta bo no ta mira nada ta sosodé. Dikon? Pasobra Dios a bisa ku e tempu ku nos ta biba aden aki ta tempunan trabahoso. Ke men kos, segun e Palabra di Dios, i e ta bèrdat, kos lo no bai drecha. Awor ku nos ta mira na Kòrsou kon vários lugánan ta sera. I hopi hende ta perdiendo trabou, ta loke Palabra di Dios ta bisa nos eksaktamente ku ta bai sosodé. Dus, manera pa, manera Beibel ta bisa den buki di Lukas, ora ku e kosnan aki kuminsá sosodé, hisa boso kara na laria for di unda boso yudansa ta bini. Kiko Beibel ta bisa na Revelashon 12, versíkulo 12? Pa e motibu aki regosihá, o shelunan i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Ok, dus kuantu tempu enemigu sa ku ta ku a ked'é? Poko tempu. Poko tempu. Dus, imaginá bo si den e poko tempu ku e sa ku el a sobra, Ta tur kos ke no hasi kabi hasi durante e tempunan promé, e ta bin hasi awoki. Ta p'esei nos ta mira kon e mundu no tin salida, no tin nada mas, e mundu aki ta keda bira malu, malu i sigui bira malu te na final, te ora ku Hesus mes tin ku drenta pasobra hende no por biba mas. Dios e ta bisa, Ai di tera i laman, dikon? Pasobra e enemigu a baha bini serka boso ku, kon el a bin? Ketu? Trankil? No, Beibel a bisa, ku gran furia. Ta nifiká ku ta rabiá rabiá enemigu ta. 1 Pedro 5, 8 ta bisa nos lo siguiente, herman. Sea sobrio, sea alerta, boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Ok, dus enemigu kon e ta kana? Manera un un leon. Dus un leon ora e ta kana, e ta sinta trankil, e ta wak su proi, e ta wak ki ora ta e mihó momentu pa e ataká. Pero tin un ku ta vigilá, tin un ku ke ataká. Beibel ta bisa nos ku nos no ta skapa. Dikon? Pasobra e enemigu ta kana manera un leon ku ta gruña. Dus bo no ta mir'é, pero e sí ta bezig ta vigilá bo. Dus awenochi e pregunta ta den tur esei, bo ta puntra bo mes, kon bo ta hasi skapa anto for dje leon aki? Este enemigu, kon mi por skapa si mi no ta mirand'e? I e Beibel ta bisa nos lucha ta kontra kar, no ta kontra karni i sanger, sino kontra podernan di skuridat, di kual ami no ta mira, pasobra ta algu spiritual. Kon mi ta skapa i kon mi ta sali vensedor den henter e guera aki? Ta loke nos ta beu a kabe nochi, Romano 8, 35 te 38. Kue di versíkulo 37. Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Ok, ken a stima nos? Beibel ta bisa, Hesus. No ta bèrdat? Anto e ta bisa bo yori, versíkulo 35, Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Anto aki nan mi ta gusta. Versíkulo 38 ta masha bunita me. E ta bisa, Pasobra mi ta konvensí, Pablo ta bisa, ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni presimpadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, den otro palabra, nada no por separá hende for di e amor di Kristu. Un ta dushi skucha esei? De bèrdat, dus Kristu ta stima humanidat, dus nada no por separá nos fo'i dje, dus loke por separá nos fo'i dje ta nos mes. Pasobra ta nos ta skohe si nos ta keda den Hesus sí òf nò. Pero Hesus mes realmente no ke separá fo'i nos. E ke kere seka nos, e ke tene na nos pasobra e ta stima nos. Pero awe ke bisa nos algu sumamente importante. E ta bisa nos Dios ke prepará nos pa e huisio ku ta bai bini riba e mundu aki. Bo sa ku tin un huisio ta bin kai riba e mundu aki? Bèrdat, dus un huisio ta bin kai, pero Dios ke bisa nos algu sumamente importante den Mateo 25, 41. Ke ta bisa? E ora ei e lo bisa tambe na esnan ku ta na su man robes, Apartá boso for di mi, boso maldishonánan, bai den e kandela eterno ku a wòrdu prepará pa diabel i su angelnan. Oké, pa ken e kandela eterno a wòrdu prepará? Diabel i su angelnan. Hesus a menshoná ku el a wòrdu prepará pa hende? Nò. Dus el a wòrdu prepará pa Diabel i su angelnan. Dikon Diabel i su angelnan? Pasobra den prinsipio, promé ku tabata nan den shelu a faya kontra Dios i su lei. Dus Dios mester a saka nan despues di a lucha, duna nan chèns pa nan por bira bèk, pero nan kier a bira bèk, Dios finalmente, dor di nan desishon, Dios mester a saka nan. Pasobra den shelu ta pas i alegria i no por tin piká, Dios mester a saka nan. Dus si Dios a saka enemigu ku ta tin piká den dje, e no por hinka hende ku a apseptá guiansa dje enemigu den shelu. Dus ta hendenan kompletamente transformá por drenta shelu. Niun hende ku ta kana i ta hasi piká boluntariamente no por heredá e reino di shelu. Ta p'esei awe evangelio mester wòrdu prediká den henter tera. Manera ta bisa den Mateo 24, 14, ku evangelio di reino lo wòrdu prediká den henter mundu, anto e ora ei fin lo bini. Dus p'esei awe nos ta den e bario aki, i ora nos sali djaki nos ta skohe un otro kaminda, pasobra tur kaminda nos tin un kana prediká e bon nobo. Ta p'esei Dios a bisa repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Esei ta e mensahe. Pero awe, lógikamente, Beibel ta ampli'é. Dus, e kandela a wòrdu prepará pa ken atrobe? Pa diabel i su angelnan, i no pa hende. Dus si hende bai den fièrnu, ta nifiká pasobra e hende a skohe pa ta na lado dje enemigu i no na lado di esun ku por salb'é for di e morto siguiente ei. Pero wak algu importante, mi no ta bai lesa tur, pero Josué a bisa den kapítulo 24 versíkulo 15, e di, Si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, ke el a bisa? Skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi. E palabra awe ta nifiká awe den sentido ku kada dia di nobo bo tin ku skohe. Anto ta bisa, sea e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi, kualnan ku ta na otro banda di riu Eufrates, òf e diosnan di e arameonan, e arameonan. Amoreonan, sí. Pero el a bisa, pa loke ta ami, ami i mi kas lo sirbi Señor Dios, el a tuma un desishon p'e mes. Pero el a presentá e bèrdat sí na e pueblo. Anto e pueblo mester a disidí si nan tambe e ora ei ta skohe pa sirbi Dios. Talbes sei salbashon ta individual. Ami tin ku skohe pa Dios, pero mi no por skohe pa bo. Talbes sei awe no tin forsamentu ni obligashon den predikamentu di evangelio. E palabra ta bai i e hende ku ta risibié ta skohe si e ta sirbi Dios, sí òf no. E ta boluntario. Pero awe mi ke pa bo sa ku tin un rekompensa. Lesa e número. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. Pasobra unabes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Ok, dus Dios a primintí kiko na esnan ku ta stim'é? Un korona di bida. Kuantu di nos sa anochi ke e korona di bida ei? Di bèrdat, nos tur, mi tambe, a ku man kompletamente na laria, kasi pa sak'é for lugá, di bèrdat, pasobra mi tambe ke korona. Ta imaginá ku tur hende tin gana di risibí e korona. Pasobra ora bo ta biba den e mundu aki, ku bo mira tantu maldat, bo mira tantu kos ta pasa, bo ta bisa, Señor, tin ora bo ta bisa, Señor, tuma mi. Di bèrdat, pasobra e mundu aki kasi bo no por biba den dje. Di bèrdat, e mundu ta birando malu i malu i sigui bira malu te ku Hesus mester bini, pero tin algu ku Hesus ke hasi promé ke bin. Kiko ta loke Dios ke hasi promé ke bin? Lesa versíkulo 2. I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali, i e tabatin e seyo di e Dios bibu. I el a grita na bos haltu na e kuater angelnan, na kendenan a wòrdu permití pa hasi daño na tera i na laman. Ok, bisando. Bisando, no hasi daño na tera, ni na laman, ni na e palunan, te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Ok, dus kiko ta pone ku Dios ainda no a laga bientunan bai? Bientu ta nifiká problema, guera, lucha. Dikon Dios no a laga e kos mas pió laga permití sosodé. No ku Dios ta bai hasi, enemigu ta bai hasi, pero Dios tin wantá ku enemigu no por destruí bida, kita bida kompletamente. Dus Dios e tin algu ku ta bai hasi, i loke Dios ke hasi ta den último tempu aki, seya su yunan na nan frenta. Dikon na nan frenta? Paso den e lóbulo frontal aki, den bo frenta, ta kaminda bo ta tuma desishon. Dus si nan e hende ta skohe boluntariamente si ta sirbi Dios, si òf no, ku ta obedesé Dios, si òf no, ta den bo mente i den e kos ta sinta. I bo ta skohe si mi ta aseptá lei di Dios òf mi ta rechas'é. Si mi ta tuma lei di Dios kompleto, inklusive e sabat di 7 dia, òf mi ta sigui adorá un dia ku Dios no a manda. Dios ke seya hende, pero awe e hende ta skohe si e ke risibí e seyo di Dios. Aki nos ta mira riba pantaya, Dios ke pone su seyo riba su frenta, riba nos frenta. Pero awe e seyo no ta visibel. Pasobra e seyo ta un desishon. Bo no ta mira hende ta kana bai bin ku number 7 riba nan frenta. Di berdat ku ta nifiká plenitut. No, bo ta e seyo ta den bo mente. Un manera ta abo ta esun ku ta skohe ken bo ta sirbi, manera Josué 24 a bisa. Pero awe ku ta bisa den 1 Pedro 2, 9 te 10. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Ok. Dus Dios ke tin un pueblo santu, e ke tin un pueblo pekuliar, e ke tin un nashon ku ta dun'é alabansa. For di, pasobra El a yama nos for di unda? For di skuridat na su lus atmirabel. Dus Dios ke forma un pueblo, anto e pueblo ei Dios tin ku sey'é, anto e seyo ei tambe ta esnan ku tin e karakter di Dios, i e karakter di Dios nos ta mira den e lei, nos ta mira kon Dios ta amor, i Dios ke seya nos promé ku e porta di grasia sera. Anto e bisa algu den versíkulo 10 ku Dios ke tin un kiko, un pueblo ku ta wòrdu yamá na su nòmber. Dus promé ku Dios bisa tene ki laga bientunan supla, ku ta nifiká laga tur e problemanan pió bin riba mundu aki. E shete último plaganan. E huisionan tambe kai riba mundu, djis promé ku esei, mi ke seya, mi ke seya mi pueblo. Mi ke seya mi yunan na nan frenta. Pero awe nochi ta abo mester disidí si bo ke risibí e seyo, ruman. Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di kas di Dios. I si e kuminsá ku nos promé, kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? I si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá, kiko lo para di e impio i e pekadó? Ok. Dus Beibel ta bisa nos ku huisio a kuminsá. El a kuminsá promé ku hendenan ku konosé Dios, òf ku ta bisa ku nan ta kristian, òf ku ta lesa Beibel, i ta bisa ami ta un siguidó di Dios, e huisio ta kuminsá pa esnan ku konosé e palabra di Dios. Awor esaki refiriendo direktamente na pueblo di Dios, pero e punto awe nochi ta ku e huisio a kuminsá. Di berdat, si e huisio ta kuminsá ku e pueblo di Dios, ku konosé Dios su palabra, anto ta nifiká, e ta bisa, kiko ta para pa esnan ku no ta e pueblo di Dios. Dus e huisio a kuminsá awe nochi. Dios ke seya promé ku buta sentensia riba mundu aki. Anto promé ku Dios bai bai, ora ku Dios yega den su tanda final, kiko ta bai hasi den Mateo 25, 32. I tur nashonnan lo wòrdu tresí huntu su dilanti, i e lo separá nan un for di otro, manera wardadó ta separá karné for di kabritu. Ok. Dus esaki ta e parti tristu. Imaginá bo e picture di momento awe nochi. Kon imaginá bo Jesus bo dilanti i bo tin ku yega para dilanti dje, anto aya banda tin un letrero ta bisa kabritu, aya nan tin un letrero ta bisa karné, anto Dios bisa bo tene ki abo tin un bai kaminda kabritunan ta. Anto bo ta mira bo ruman si ta kana bai kaminda e karnénan ta. Dus ki tristu e momento ei lo ta, ora ku Dios tin ku separá bo, anto manda bo den grupo di kabritu i no di esnan di karné. Tristu e dia ei lo bai ta. Pero awe nochi Dios no ke pa e dia ei sosodé ku bo ku abo tin ku bira kabritu i bo ruman lo ta un karné. Ta p'esei awe ta habri oportunidat, e ta bisa bo tin chèns di ta karné. Awe bo tin ku skohe kua bando lo bo ta, karné òf kabritu, pasobra ora ku e dia yega ta separá, mi ta kuminsá separá, no tin chèns mas pa pidi pordon, ta awe ta e dia di salbashon, manera Hebreo 4 i Hebreo 3 ta bisa, awe ta e dia, si bo skucha su bos, no hasi bo kurason duru. Awor e ta bisa bo ku Dios a buta un mandamentu spesífiko den e diesnan ku lo distinguí e pueblo di Dios fo'i di e pueblo e pueblo ku no ta di Dios. Ke ta bisa, hermano? Ezekiel 20, 12. Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor, kende ta santifiká nan. Ok, dus Dios a buta e sabat komo un kiko? Un señal. Bo ta kòrda ora ku e pueblo a sali for di Egipto? Un ta bera Dios a laga nos a studia esei, Dios a laga e maná kai for den shelu 5 dia normal i riba e di 6 dia dòbel, anto riba e di 7 dia no tabata laga maná kai. Ta pa por a siña e pueblo bèk opservá i warda e sabat. Dus e pueblo di Dios semper tabata warda doi sabat. Dikon? Pasobra e sabat tin ka den e Dies Mandamentu. Unda e mesun kos ku e no hòrta, e no mata, e no lanta falsu testimonio, tur ta den e Dies Mandamentu, inkluí e di kuater tambe ta den ku ta sabat. Dus Dios a bot'é komo un señal pa distinguí e pueblo di Dios for dje otro pueblonan. Dus awe, un pueblo di Dios esun berdadero, òf si bo ta pertenesé na un iglesia i si e iglesia no ta bisa bo warda sabat, sabi ku e no ta e pueblo di Dios. Anke ku nan ta kanta bunita, anke ku e iglesia ta dòrná ta riba ku abou, anke tin èrko, anke e nan ta kanta bunita, prediká bon, si e no ta warda e sabat, e no tin e señal di Dios, e no por ta e pueblo di Dios. Beibel ta bisa nos. Sigui resa, hermano. Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Señal number 1. Dus ora Dios bai separá karné for di kabritu, e ta kue tur esnan ku ta warda sabat, e ta kuminsá pone nan un banda, esnan ku tin e seyo si. Pasobra tin hende ku ta warda sabat, pero no ta bai risibí e seyo tampoko. Dikon? Pasobra nan ta hendenan ku no tin amor den nan. Un por ehèmpel, nan ta hendenan ku kisas te sabat so nan ta warda, anto e nuebe sobranan nan ta wòri kuné. So Dios ta wak un pueblo ku ta warda tur dies, no e sabat so òf e otro nuebenan sin e sabat, sino tur dies, pasobra e lei kompletu ta stima Dios ariba tur kos i stima bo próhimo manera bo mes. E lei ta amor. 1 Korintionan 13 ta splika nos ku Dios ta amor i e ta bisa bo amor ta esun ku ta keda te na último i lo sigui tambe pasobra e ta bai kaba. So Dios ta amor di eternidat, amor ta keda. Dus sabat ta un señal entre ami ku boso. Ora Dios bai separá karné for di kabritu, niun hende ku no ta warda sabat, ku ta bisa ku sabat ta wòrdu klabá na krus òf kualke otro rason otro, tur ta wòrdu yamá kabritu. Niun no ta pasa, pasobra Dios su palabra ta kla. Ke ta bisa nos awe nochi? Kiko Dios ta bezig ta ta hasiendo ku e parti di sabat? Ma mi a aktua pa kousa di mi nòmber, pa esaki no wòrdu profaná den bista di e nashonnan, dilanti di kendenan mi a saka nan afó. Ok, dus si un hende bisa ku no mester warda mandamentu, ke ta bezig ta hasiendo? Profanando e nòmber di Dios. Esei nos a studi'é den e di dos tema. E nòmber di Dios mester wòrdu halsá. Unda bèrdat? Nos tin ku halsa e nòmber di Dios pasobra nos ta un pueblo ku a wòrdu yamá na su nòmber. Dus dor di biba un bida di obedensia, kana segun e mandamentunan di Dios, kana manera Dios a pidi pa kana, e ora ei mi ta bezig ta alsando e nòmber di Dios atraves di mi bida. I si no, mi ta profaná e nòmber di Dios. Kiko Dios a bisa nos den Juan 14, 15? Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Ok, dus Dios di, si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Versíkulo 3 di Juan, 1 Juan 5, 2, 1 Juan 5, 3. Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. Ok, E ta bisa pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima, ku nos ta stima e yunan di Dios. Ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Ban ku mi den Juan 15 tambe, pa nos lesa. Sí, lesa. Meskos ku e Tata a stima mi, ami tambe a stima boso. Keda den mi amor. Si boso warda mi mandamentunan, boso lo keda den mi amor, meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda den su amor. E kosnan aki mi a papia ku boso, pa mi goso por ta den boso i boso goso por ta kompleto. Ok. Dus Dios ke pa nos goso por ta mitar? Kompleto. Pero pa e por ta kompleto ki nos tin ku hasi? Warda su mandamentunan, di kual no ta pisá, 1 Juan 5, 3, e ta bisa awe no ta pisá, di kon e no ta pisá? Pasobra el a bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. No ta bèrdat? Dios ta bai duna nos sosiegu. Dios ta bai duna nos fortalesa. No ta bèrdat? Filipensenan 4, 13, Tur kos mi por den Kristu kende ta duna fortalesa. Dus Dios ta duna nos e fortalesa. E ta bai duna nos e forsa pa nos warda e mandamentu. Pero kiko? Number un, mi boluntat. Señor yuda mi kumpli ku bo lei. Ta bèrdat? Anto Dios awor, pa medio di su spiritu awor, ku ta bai obra den nos awor, e ta bai duna nos e forsa pa warda su mandamentu. Niun hende ku ta warda mandamentu riba nan propio forsa lo no por. I lo bo ripará ku lo bo lucha di dia i anochi, tòg lo bo keda hasi piká. Pero ora bo yega serka Kristu, ora bo yega serka esun ku a vense, esun ku tin tur e poder, e awor obrando den bo ta yuda bo ta den armonia ku su Tata, e ta yuda bo warda e mandamentu. Punto numero un, bo boluntat mester t'ei i Dios ta pone e sobrá ku falta. Dus awe Dios ke pa nos goso por ta kompleto. Awor, Proverbionan 28, 9, Dios por reklamá nos di dje si nos no ta wara e mandamentunan? Esun ku hasi su mes surdu pa no skucha lei, asta su orashon ta un abominashon. Ok, wak ora ku e hende no a skucha e bèrdat, souiso ku e ta den desobedensia, desakuerdo ku Dios su lei, e hende no sa. Dus Dios ta yuda e hende pa e hende yega na konosimentu. Pero una bes ku bo a skucha, una bes ku bo a tende i una bes ku bo a haña sa e boluntat di Dios i sigui persistí den bo kaminda, e ora ei Dios no por skucha bo orashon pasobra boluntariamente bo a skohe pa rechasá e bos di Dios. E ta sigui bisa. Romano 2, 13. Pasobra no ta e tendedónan di lei ta hustu dilanti di Dios, sino e kumplidónan di lei lo wòrdu hustifiká. Ok, dus no ta simplemente bisa sí, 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 sino kumpli ku loke e Palabra di Dios ta bisa. I awe nochi mi ta bai lesa tur, pero mi ta ku e versíkulo sinku so. Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan, pasobra nan a transgresá leinan, a violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Anto ki ta pasa? Versíkulo seis. P'esei un maldishon ta devorá tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. P'esei e habitantenan di tera a wòrdu kimá, i poko hende a keda. Ok, dus manera su mira Un par di dia pasá, kaminda nos a mira kon nan ta bezig ta kitando e mandamentu o ya nan hasié kaba for di skolnan, for di kortenan. Nos ta mira ku nan a rechasá lei di Dios hende i pió ta ora ku e pueblo di Dios ta rechasá lei di Dios i pió ainda pasobra aki nan ta papia ku e pueblo di Dios ku nan a rechasá lei di Dios. Dus si ke e pueblo mes, ora Dios bisa maldishon ta kai, kita para pa e otro hendenan ku no ta parti. Dus awe mundu ta manera e ta, dikon? Paso hende a bira lomba pa e lei di Dios. I Dios ta kurashá nos, manera ta bisa den Isaías 51 versíkulo 7 te ku 8, Dios ta enkurashá nos pa nos warda su lei. E di, Maske nan papia kontra di boso, maske ku nan reprochá boso, sòru pa boso sí hasi loke ta korekto. Warda mi lei, anto ami ta esun ku lo bai sigui bendishoná. E di, No tene miedu di nan. E ta sigui bisa. Dus awe loke ta distinguí e pueblo di Dios ta si nos ta warda su mandamentunan i tambe e sabat. I awe nochi lo bo puntra bo mes, Bon, kon bini mayoria iglesianan awe na mundu ta warda e promé dia di siman? Fo'i unda Sunday worship a bini? Fo'i unda adorashon di djadumingu a bin? Unda e koi su orígen a kuminsá? Wèl, awe nochi lo bo sa segun historia. Discovery of History Channel mihó bisa ta mustra nos ku e Sunday a e wa e e e e djadumingu e adorashon di djadumingu na aña 321 7 di mart ofisialmente dor di un emperador ku yama Constantino a saka un dekreto pa pone e dia di djadumingu este dia di solo yamá pa e paganonan i e kristiannan lo a yam'é dia di Señor i pone e dia ei ofisialmente pa hende adorá. Dus ki tabata pasa den e temporada ei? E pueblo di Dios berdadero tabata warda sabat. Pero ki nan a hasi? Nan a kue e sabat hasia un peso. Anto e paganonan tabata warda e promé dia di siman, a e dia di solo. Anto e dia di solo nan tabata tin manera un fiesta. Sti hopi bochincha patras ei. Sí, djis pa nos por bai bos na un tiki pa nos por konsentrá. E ta bisa den e dia ei e kristiannan tabata wara e sabat, pero ta tin un e grupo di e pueblo pagano ku tabata wara e promé dia di siman. Anto nan a kue e sabat hasi asina un pisá pa nan ku e hendenan a kuminsá wak i mira ku e hendenan ku tabata wara e dia di e dia e promé dia di siman tabata tin goso. Anterior hopi di esnan ku tabata wara sabat a kuminsá join ku esnan ku tabata wara e promé dia di siman, dia di solo. Anto asina nan a kuminsá wara djasabra plus djadumingu i al final tur esnan ku tabata wara sabat tambe hopi di nan a kuminsá wara djadumingu i esnan ku a sigui persistí den wara sabat tabata wòrdu persiguí. Pero akinan nos ta sigui mira ku e tin su orígen Cual ta un origen pagano, esta e prome di siman waramentu di djadumingu a bin fo'i origen pagano. Bo por esei pidi pa mi vet gedruk? Sunday in Christianity? Si, si. Si por, si. Djadumingu den e kristianidat ta korespondé na e paganonan. Den e kultura romano, djadumingu tabata un dia di sol di e dios Solo. Den paganismo, solo tabata un fuente di bida, dunando kalor i iluminashon na e ser humano. E tabata e sentro di un kulto popular meimei di e romanonan, ku lo para Na teorisa na baha kano isa bahada lo ta pa karga e prome rayonan di solo ora nan tabata hasi orashon. Ok, dus kiko e hendenan ku tabata wara djadumingu tabata hasi? Adorá solo, e paganonan. Nan tabata adorá letterlijk e solo. Komandé? Anto despues. Ta den cristianismo ora cu el a drenta nan a cambia e aspecto un tiki, anto nan a gaña e humanidad cu nos mester wara djadomingo pasobra Jesus a resucita riba e prome dia di siman. Anto asina nan por a haci hende tambe observa e prome dia, tambe haci e hendenan apseta un dia pagano y te cu awe hopi cristiannan ta warda e prome dia di siman. Dus asina ta, e tin mas historia su tras, pero awe nochi mi por bai ku bo ful den e historia, pasobra e tempu ta kòrtiku. Pero e ta sigui mustra nos si awe ku djadumingu, òf e adorashon di djadumingu òf dies solis, manera e ta na latin, ta un adorashon pagano. Dus si un hende ta adorá òf tin un iglesia òf iglesianan tin djadumingu ku nan dia di adorashon, nan mester komprondé ku nan rais ta paganismo. Rais di wardamentu di djadumingu ta bin for dje rais di pagano. Dus kinan nos ta mira kla ta un selebrashon di dios òf dios Ra òf tantu nòmber di diosnan falsu tin. Di bèrdat? Bo recibi de vet gedrukt, mami? In de hier. Den aña 321 promé ku Kristu, e emperador romano Constantino ta goberná e promé, si a pone komo regla e promé dia di siman, e dia venerá di solo. E mester ta un dia di sosiegu. Ok, sigui. E nòmber a wòrdu kambiá na Dies Dominica òf Dia di Dios den tradishon eklesiastikal. Awel si. Si, hopi bruamen di len. Dus, nan a yam'ele e Dia di Dios. Awor awe nochi nos ta bai wak algu sumamente importante den e Katagismus di Iglesia Katóliko. Kiko e ta bisa den e Katagismus di Iglesia Katóliko? Ke ta bisa na, herman? Bo por resé na ingles, herman ta resé na papiamentu. Okay. Okay. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Ok, no, mi ta ke bo por resé na papiamentu. Ah, lesé na papiamentu. Ok. Djadumingu ta e marka di nos outoridat, e iglesia ta riba e Beibel, anto e kambio di e Sabat komo e dia di opservansia ta un prueba di e echo ei, ke men nan a kambi'é. Ok, dus djadumingu ta e marka di nan outoridat. Dus m'a lag'é na ingles den den banda links, ta pa bo por mir'é den su original, anto ami a tradusé na papiamentu. Dus pa bo mira ku e djadumingu tabata Iglesia Katóliko a apsept'é, dus e dia di di Dios solo, ku nan tabata adorá Dios solo, el a involukr'é den, anto el a kristianis'é. Wanneer dus p'esei Iglesia Katóliko ta e a push'é bin ariba kuné kabe push'é, e ta tei fe promé, pero e a apsept'é in ke práktikamente den kristianismo. Pasobra e berdadero yunan di Dios nunka no a warda djadumingu. E pueblo di Dios semper a opservá e di shete dia sabat manera Dios a bis'é. Pero fo'i dje paganonan e adorashon ei a bini, te awe nan ta yam'é dia di Señor, djadumingu, siendo ku e no ta. Anto p'esei awe Iglesia Katóliko ta claim ku su marka di outoridat ta sentrá òf ta poné riba e dia di adorashon falsu aki. Pasobra Dios a buta sabat, Iglesia Katóliko a tum'é over bisa no, ta djadumingu ta nos marka. E marka di Dios ta sabat, Iglesia Katóliko di nos ta kambi'é pa djadumingu. Ta nan mes ta bis'é, ta fo'i nan buki nos ta sak'é. Ke ta sigui bisa? E dia sagrado, esta e Sabat, a wòrdu kambiá pa e dia di djadumingu, no a base di ningun direkshon nota den e Skrituranan. Ok, dus awendia hopi iglesianan ta buska moda di kue versíkulonan hasi yen kos, brua nan den otro, saka nan for di konteksto pa bisa bo te Beibel di wara djadumingu. Manera nos a bisa ayera den Revelashon kapítulo un versíkulo dies ku Juan tabata den spiritu riba dia di Señor. Pero nos a mira klaramente ku den Isaías 58, no, Isaías 53 ta mustra nos ku e dia di Señor ta sabat. Dus nos ta mir'é klaramente ku awe tin mayoria iglesia ta bisa, bruando Skritura pa pa saka un kofe konteksto pa bisa ku mester wara djadumingu pasobra tal tèkst ta bisa. Pero awe e doño di djadumingu ta bisa bo ku tin e marka ei ta bisa bo, bo no ta ñe den Beibel. Ta nos a kambi'é, e no ta skribí. Nan ta apsept'é ku ta nan a kambi'é i unda sali awe nos ke challenge otro riba sabat i i versus djadumingu siendo ku tin niun versíkulo ta bisa esei. Ke ta bisa, hermano? E nomber antiguo pagano tabata Dies Solis i awor Sunday, ken djadumingu. E tabata wòrdu hasi pa e uni e paganonan ku e kristiannan. Ok, pasobra emperador Constantino a mira ku tabata tin hopi bringamentu a e e paganonan kontra e kristiannan ku kiko ku tòrnu, pero e di wèl bon pa bo ta un pas, bo por esei riba Wikipedia, bo por esei riba History History Channel e e e kos ei, e website ei, bo por lesa ei riba anto bo ta mira ku pa pone un pas, a bou dje e kapa ei pa uni e kristiannan, el a pone esaki. Wak e ta bisa kinanan. Sí. Ku kual e promé dia di e siman a wòrdu rekomendá dor di Konstantino na su. Obheto pagano. Pagano Si. I kristiannan i a venerá e dia di djadumingu. Ok. Dus no wordu punto ta ku no ta Dios a bin kuné. Esei ta e bottom line di e kos. No ta Dios a bin ku waramente djadumingu, Sunday church, Sunday worship, no a bin di Dios. Letterlijk nos ta mira ku e ta bini di paganismo. Kiko ta sigui bisa? E tabatin poder pasobra el a pone e dia di solo, esta djadumingu, komo dia di adorashon. I tur e otro religionnan otro a bai eens kuné. Ok, Revelashon kapítulo 17, ta bisa ku Juan a mira di dos muhé, e mama prostituta i e tabatin prostitutanan. Dus tabata iglesia mama Babilonia, Babilonia ta nifiká konfushon, dus iglesia, bo ta mira iglesia mama, ku ta iglesia romano katóliko, mama di konfushon. Dikon e ta konfushon? Pasobra den iglesia ora bo drenta, bo ta haña estatuanan, ah, estatua di Pedro, estatua di tantu Maria, tantu kos. Ah, ora bo mira tur e kon e ta paganismo. Pasobra Dios di no traha ningun estatua, no traha ningun imágen, te pa bo adorá nan. Anto awe bo ta kana drenta iglesia, bo ta haña un kantidat di imágen, altar di oro, ku kiko, biña literal hinká den e kopa, ku tur e tipo di kosnan, e tur ta paganismo. Anto awe e mama di paganismonan, e mama di iglesianan ku ta Iglesia Katóliko, tin hopi yunan otro boi dje. Anto Beibel ta bisa nos klaramente pa bo por rekonosé kua ta yu di e mama ei, wak kua dia nan ta warda. Dus kuminsá na wak kua dia nan ta warda. Tur Sunday church, tur Sunday worshiper, tur ta kai boi dje mama Babilonia. Dus esei ta señal number uno i tin mas. Pero awe nochi nos ta trata solamente esei. Kiko mas ti ta bisa? Sabat, un nòmber hebreo ku tabata nifiká sosiegu, i djadumingu ku tabata un nòmber duná na e paganonan ku ta e promé dia di siman, pasobra e tabata e dia ku nan tabata adorá e solo. Ok, dus historia, Iglesia Católico mes ki be den nan categismus, den nan enciclopedia, dus nos a mira durante tur tempu, Bijbel ta registr'é, historia ta registr'é, tur caminda ta plamá, e berdad ta cu adoracion di riba djadomingo ta adoracion cu a bin fo'i paganismo, adoracion di Dios solo. E ta kla e nochi, dus maske kiko hende bin kuné pa bisa bo ku mester wara djadumingu, e no ta bíbliko. Bo busk'é, bo no ta hañ'é. Tur historia ta mustra nos ku e ta paganismo i asina e ta. Ke ta sigui bisa, hermano? Just, si. Nan hasi e pregunta na na Iglesia Katóliko. Si. Kua ta e dia di Sabat? Ok. Djasabra ta e dia di Sabat. Ok, dus nan ta rekonosé ku e di shete dia bíblikamente ta Sabat. Sabat, si. Ok, sigui. Dikon nos ta opservá djadumingu en bes di Sabat? Pasobra e Iglesia Katóliko a kambia kambi'é den solemnidat for di djasabra pa djadumingu. Ok, dus nan a kambia solemnidat di djasabra Mand'é djadumingu no basá riba outoridat di Skritura, sino riba nan propio outoridat. Pero awenochi e e asuntu di djadumingu, Sunday worship, tabata ta e promé ku katolisismo. A ta fe di e tempunan antiguo. Nos ta mira den Ezekiel, versíkulo ocho, diesinku, resta versíkulo dieseis. E ora ei el a hiba mi na e plenchi paden di e kas di señor. I mira, na entrada di e tèmpel di señor, entre e veranda i e altar, tabata tin mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba pa tèmpel di señor i ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata bùig te na suela, kara pariba den direkshon di solo. Ok, dus e pueblo di Dios akinan den Ezekiel kapítulo ocho tambe a a apseptá den nan sirbishi na Dios adorashon falsu di solo. Dus nan a wòrdu kontagiá ku e paganismo aki. Ta p'esei Dios di den versíkulo diesinku, Mira, yu di hende, tòg lo bo mira abominashon mas grandi ku e pueblo di Dios ta hasi. P'esei awe Dios ta yama su pueblo na arepentimentu, e ta yama hende bèk na adorashon berdadero, manera Juan kapítulo kuater ta bisa, Yunan di Dios mester adorá Dios den spiritu i bèrdat. Dios ta hasi un yamada. na tantu hende ku no ta den e pueblo, na e hende ku ta den e pueblo. E yamada ta mundial pa hende bolbe bèk na Dios. Dus awe, kiko Iglesia Katóliko a hasi i su yunan? Meskla paganismo ku kristianismo. Mama Babilonia, yunan Babilonia. Tur iglesia ku ta warda djadumingu i ta rechasá e di shete dia sabat ta kai den konfushon i Beibel ta yama nan prostituta, Beibel ta yama nan Babilonia ku ta nifiká konfushon spiritual. Dus awe, kon e Iglesia Katóliko ta forma su strategia pa mundu bai risibí e marka di e bestia? Kua ta e forma ku nan ta hasié? I awe bo ta tende hopi di e ensíklika ku yama Laudato Si. Kuantu di nos a tende di Laudato Si? Hopi di nos a tende dje, no? Kuantu di nos a tende di climate change, kambio di klima? So akinan na Kòrsou tambe nan a bin ku lezing ku ko enkuanto di klambio di klima. Ke men e ta mundial. E ta bisa bo e ta bira mundial, global. Dus den e buki, den e ensiklika ku e Papa Francisco a skibi Laudato Si, den dje el a bini ku e artíkulo e punto 237, den dje ta papiando di Sunday Worship. Adorashon di djadumingu. Anto e ta gu, mi ta gusta ku e ta bis'é. E ta bisa, e, e ta kue e djadumingu, e ta bisa, e ta rekonosé di shete dia sabat, hudiu, anke e no ta hudiu, Dios a stablesé fe den Génesis kapítulo dos versíkulo un te ku tres. Nos sabi ku e sabat ta e monumento konmemorativo di Dios su kreashon. Nos sabi ku e sabat ta pa rekordá nos ku Dios ta nos Kreador, ku Dios a redimí nos. Dus ke ta bisa ki nan e djadumingu e ta bezig ta promoviendo den Laudato Si. Awor laña bisa bo, laña bisa bo ku djadumingu ta kai bo e panteismo. Bo sa kiko ei ta? Panteismo, adorashon di naturalesa. Un ta bera Dios ta den e naturalesa. Dios ta den e palu. Dios ta den e adorashon di naturalesa. Anto bo sa ki e papa ta adorá? Literalmente solo, e luna, e airu, e bientu, e awa. Nos ta kòrda e sinku elementonan. Nos ta kòrda e pelíkula tambe ku nan a yama The Fifth Element, ku Bruce Willis un aden. Dus tur ta bin konektá na paganismo. Tur ta bin konektá na panteismo. Dus adorá di adorashon di shol solo a ta adorashon di naturalesa ta panteismo, paganismo. P'esei mes awe nos sabi ku Saint Francis of Assisi, di kual e Papa Francisco a tuma e nòmber fo'i dje, tabata un adoradó di naturalesa. Ta p'esei akinana nos ta mira e notisianan ketu bai, nos ta mir'el akinana ta bisa bo dikon el a sali den notisia, dikon e Papa a tuma e nòmber Saint Francis of Assisi. Dikon? Pasobra Saint Francis of Assisi tabata un adoradó di naturalesa. E tabata adorá Dios solo, luna, bientu i tur eseinan. Anto p'esei awe Papa Francisco ta bisa ku nos mester kuida e naturalesa, nos tin ku wak e kambio di klima, nos mester kon e bisa ku kuida e naturalesa. Of course, bèrdat, nos tin ku kuida e naturalesa. Ta bon kuida e medio ambiente, pero su énfasis mas bien ta bai riba e solo. Kinan nos ta mira mas notisia di kon el a tuma e nòmber Francisco ku ta bini di Saint Francis of Assisi ku ta un adoradó. Ate aki, akinan tambe ta bisa Brother Sun, Sister Moon i tur eseinan. Dus ta paganismo. Akinan nos ta mira ku e Papa tabata kier a bai India, pero dikon e tabata kier a bai India? Les'e ba, mi hermano. Kiko e, e, e Indi, eh, um, nan ta adorá na India? Pa ne millones, sí. Sí. Pa miñonnan di aña e solo ta wòrdu um, Tabata ta duna dunando bida. su lus i Sí. bida na e mundu. Di Japan te na Perú, Fransia i Roma, Egipto i e sivilisashon di Oost, E solo a wòrdu duná komo di mas importansia. Pero den e punto di bista di indiannan, pa mil, miles di añanan, Ah, di India. Si. Ah, di India. Si. Punto di bista di India, miles di añanan e solo tabata no, tabata tin un sentro paralelo. Di India, ku ta Vedas, si? Vedas. Ban bisa The ku ei Vedas of thousands of years. Si. E kuantu di 1000 añanan, awor konsiderá e solo di alma di mundu. Na India e solo ta awor konsiderá esun ku ta nutri. Awor ku nos ta mirando un kaminda pa deal ku e challenge e kambio di klima. Ok. Dus, ora ku nan tabata papia di e climate change, kiko ta di link ku e kambio di klima? Adorashon di solo. Dus eigenlijk tur e asuntu di kambio di klima, ku climate change, manera bin kuné, Laudato Si, tur ta konektá na adorashon, i nada bin kaba, adorashon di djadumingu. Anto, wak esaki ta mas kruel ainda. Kiko a sali den The Indian Express? Kiko ta bisa? Sawarai a usa sinku nòmber san, Na Sanskrit. Na Sanskrit pa e Dios solo. Tantu papiando na India, no? Pa pusha, si, na India, e energia solar. Lo mi ke buig dilanti e Dios solo i konektá mi mes na dje dor di sinku diferente nòmber di e Sanskrit. Tur e nòmber ei Om Surayama Namana. Si, yega na 10. Si. Esaki ta nifiká, O Dios solo, nos ta buig bo dilanti, bo ta iluminá e parti eksternal i internal, e mundu internal, i bo ta e mihó pa adorá na dje, si. Adored and worship, si. Pa por bendishoná nos. Ok. Dus ki, Bisa komando bla. Si, komando bla. Dus di otro palabra, adorá e solo literalmente. Anto, berdat, dus, ta p'esei tur esaki ta konektá ku e Laudato Si, climate change, ta un strategia. Pesei aki ku Daniel ta bisa. I durante e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, un rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ok. Dus kiko e rei lo hasi? E ta eksperto den kiko? Traha kòmplòt. Komo ku e ta doño, ma di bista di mala maña. No ta berdat? Dus e ta esun ku ta wak a kon e ta hasi kue nos kabes abou, anto e ta kue hende mundu kabes abou a traves di e climate change asuntu ei. Anto mi sa si nos a paga tinu ku awoki e papa ta usando un mucha, mi sa ku no sei ku mira e mucha. E yama Greta. Anto e mucha ei ta sali bai na diferente lugánan, anto hasi e tabata yora lanta emoshon, anto bisa hendenan tene ki bo tin ku aseptá e kambio di klima. Pasobra e mundu e solo ta birando mas kayente. Bo mester aseptá. Anto asina e ta doño, manera nos bisa hoy, di mala maña e ta bin ku koi, pa asina ku hende por aseptá, anto finalmente e tambe e mundu tambe aseptá e djadumingu komo dia di adorashon, kual ta e marka di iglesia, kual ta marka pagano. Dus awe nos tin Dios su sabat komo seyo. Anto nos tin tambe e seyo ku e enemigu ta pone, kual ta adorashon di djadumingu. Tambe seyo nos mester ta kouteloso, tin di bisa si, pero seyo di Dios, di Spiritu Santu. Laga mi splika esaki direktamente, mi bai ku e tekstonan, awor ku debí na tempu, pero bo sa kon e seyo di Spiritu Santu? Pablo ta bisa den Efesionan. E Spiritu Santu ta spiritu di berdat. Anto, e spiritu di berdat ta guia nos, ta siña nos di huisio, na hustisia, di huisio i piká. E ta konvensé nos di esei. Anto, piká ta kibramentu di lei. Dus ora ku hende peka, e ta faya ku lei. Dus e Spiritu Santu, en berdat, ta esun ku ta siña nos, pero kon e ta siña nos. E ta seya un pueblo ku ta warda su lei. E ta seya e pueblo ku ta kana den e bèrdat. E ta seya un pueblo ku ta apseptá Dios su sabat i ta ward'é. Bèrdat e Spiritu Santu ta seya, pero seya ken? Esnan ku ta kana segun e boluntat di Dios. Poko dia un hende di ku mi, Steven, e seyo no por, e sabat no por ta di e seyo. Pasobra Pablo di ta e Spiritu Santu di e seyo. Bèrdat. Pasobra e Spiritu Santu ta e spiritu di bèrdat. Sabat ta bèrdat. So ta den e mandamentu. Dus awe hende ta buska tur omweg pa no apseptá e bèrdat. Pero e bèrdat ta mas kla ku di dia. E Spiritu Santu ta esun ku ta guia nos den tur e bèrdat i awe ta guia bo den e bèrdat di Sabat pa bo apsept'é. P'esei ta bisa, pa bo risibí e seyo di e Spiritu Santu, bo no por ta adorá robes. Juan 14 en adelante. E Spiritu ku nos ta risibí ta e garantia ku nos ta di dje. Dios a marka nos. E Spiritu Santu su trabou ta pa guia nos den tur e bèrdat. E Spiritu Santu ta siña nos enkuanto di hustisia, huisio i piká. E, e, anto dikon di piká? Pasobra piká ta kibramentu di lei. E ta sigui bisa nos, e Spiritu Santu ta yuda nos kumpli ku henter e lei ku ta inklué di kuater mandamentu pa bo por ta yu di Dios i di kual Dios por reklamá bo komo su propiedat. P'esei e ta bisa den Juan un Juan kuater seis, No ta no ta di Dios es nos ta di Dios. Esun ku konosé Dios ta skucha nos. Esun ku no ta di Dios no ta skucha nos. N'esaki nos sa nos ta konosé e spiritu di bèrdat i e spiritu di eror. Dus awe si e hende ta ninga di hasi boluntat di Dios, keda rechasá lei di Dios, e ta risibí e spiritu di eror. Ke ta bisa kinan, hermano? Mara e testimonio, sea e lei entre mi disipelnan. Kiko Dios ke sea entre su disipelnan? E testimonio kiko mas? E lei. No ta bèrdat? Dus awe ta sumamente peligroso pa bisa ku si mi tin e Spiritu Santu, mi tin e seyo. Pasobra e Spiritu Santu ta guia bo n'e lei. E ke seya e lei den bo kurason. Dus rechasá e lei ta nifiká rechasá e Spiritu Santu. I Dios ta bisa tur piká ta wòrdu pordoná na hende, pero e úniko piká ku no ta wòrdu pordoná ta kiko? Piká kontra ken? E Spiritu Santu. Dus awe si bo ta ninga, awe si bo ta bisa, No, mi ta keda riba mi djadumingu sigui bai, mi ta keda adorá, no ta importá, abo ku bo Dios, ami ku di mi, abo ku bo iglesia, ami ku di bo, sabi ku Dios no por skucha bo orashon mas, pasobra bèrdat ta yega na bo. Sabi ku Dios ta bisa, E lei tin ku wòrdu seyá entre mi disipelnan. P'esei e ta bisa den Isaías ocho 20, ke ta bisa? Bai na e lei i na e testimonio, si nan no papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Ok, dus no tin lus den esnan ku ta sigui persistí òf esnan ku ta prediká kontrali manera Pablo a bisa. P'esei Juan a mira den vishon. Revelashon 14 12 el a skibi, Aki ta e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentu di Dios i i tin i i nan fe den Hesus. Dus esaki ta puro Tèstamènt Nobo. Tèstamènt Nobo ta bisa, Santunan di Dios ta hasi kiko? Warda e mandamentunan di Dios. I kon awe tin un grupo di hende ta bisa ku waramentu ta klabá? Dios ke seya nos i pone un señal na nos frenta, miéntras ku enemigu tambe ke pone un señal kual ta e marka di dje, kual ta e marka di e bestia, e 666. Dikon seis? Pasobra seis ta inkompletu. Shete ta e sifra di Dios pasobra shete ta representá plenitut, kompletu. Seis ta inkompletu. P'esei E seyo di Dios ta number shete, e seyo di diabel ta seis. Anto e ta tres bia seis, ke men tres bia inkompletu. I ki Dios ta hasi esnan ku no risibí e seyo di Dios? E ta bisa, Dios ta kaba ku nan tur al final. Kon Salomon ta konkluí den su bida? Kon la mira tur kos? E hòmber sabí aki, kon su konklushon ta, hermano? E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Dus Salomon, e hòmber di mas sabí den su tempu. Ku a pidi Dios sabiduria. Ke men, ora ku Salomon papia, no ta un hende kens ta papiando. Un ta un hende ku no konosé Skritura, no ta un hende ku no ta tin un kontakto ku Dios. E di, e a yega na un konklushon, despues di a basilá den bida, despues di a adorá dios falsu, despues di ta tin mas ku 600 kasá i 300 konkubina, 1000 muhé na tur, despues di e koi ta banidat. Pero despues el a yega na e konklushon, el a bisa, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kuantu hende? Kada persona. Dus kada ser, kada kristian, kada hende ku ta bisa mi ta adorá Dios, Salomon a bisa, esaki ta aplikabel pa bo. Anto bo sa ki mi ta gosta di e versíkulo aki? No tin skibí aventistenan, ni metodista, ni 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 niun ista. Loke tin skibí einan ta ku e ta aplikabel na ken? Kada persona. Dus bon bo bisa awe e asuntu di mandamentu ta bi iglesia aventista. No. Pasobra bei e aventista su nòmber no ta paresé den niun parti di Skritura. Bo kue Génesis kapítulo 1 versíkulo 1 te Revelashon 12, niun kaminda ta papia di aventista. Pero bo sa kis e ta papia di dje? E lifestyle ku Hesus ke pa bo sigui. E mandamentunan, e estilo di bida, e kaminda, e kaya ku bo tin ku kue ta definí klaramente den Beibel. I awe, ora bo wak rònt den iglesianan ku tin, e úniko ku ta kana i tin tur e kosnan ei ta Iglesia Adventista di Shete Dia. No paso e ta na nòmber, pero pa e echo ku nan ta kana den loke ta pará skibí. Ta esei, paso no ta e nòmber ta e kos. A No ta e religion ta e kos, sino e kaminá, e hasimentu di e boluntat di Dios ta e koi ta e kos. P'esei awe Dios ta yama hende pa join su movementu, join e bèrdat, join, no ta ami bo ta bai join. No ta e religion, no ta e nòmber, ta e kaminda di bèrdat i bida ta e koi bo ta bai join si bo a apseptá e Palabra di Dios. I e ta bisa esaki lo siguiente, e e e parti preúltimo ke ta bisa. No, lesa esun na ingles, esei mi ta gusta mas esun na papiamentu. Sí. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Dale na papiamentu, bo, e, e mesun 14 na ingles tradusí na papiamentu. Bendishoná ta esnan ku ta laba nan No, esun pañanan. di ingles. Oh, Tradusí ah, esun na tradusí na ingles. ingles. Sí. Ah, oké. Bendishoná ta esnan ku ta warda su mandamentunan. Oké, ta bon. Den e vershon King James Version ku ta mas original, e ta bisa bo bendishoná ta esnan ku hasi kiko? Warda su Warda e mandamentu di Dios. Dus ora nan bisa bo Tèstamènt Bieu a kaduká, kuri bai ku nan na Revelashon 22, 14 i bisa nan, Tende, e último buki den Tèstamènt Nobo, e último kapítulo den Tèstamènt Nobo, Hesus di, Bendishoná ta esnan ku ta warda e mandamentu di Dios. Dus ora nan bisa bo Tèstamènt Bieu ta klabá na krus, Tèstamènt Bieu no ta sirbi, bo ta bisa, Ok, nan mi e Beibel ku tin Tèstamènt Nobo so den dje, kuri bai ku nan te na Revelashon 22 versíkulo 14 i les'é lié lié pa nan i bisa nan, Bendishoná bo ta si bo ta warda e mandamentu di Dios. Dus awenochi bo tin ku skohe. Kiko bo ta skohe awenochi? Seyo di Dios? I den e seyo di Dios, Dios tin su, su, su nòmber botá riba e sabat? Doño di kreashon? A E seyo ta impliká tres kos, nòmber, título i teritorio. E toritorio di Dios ta shelu i tera. Su nòmber, e tin hopi nòmber, pero nos ta yam'el e Jehová den e kaso aki. I su título ta ku el a krea. Ki bo ta opsetá awenochi? E marka di e bestia, kual ta e 666, kua ta bin a sentra su mes den adorashon pagano djadumingu? Òf bo ta apsetá e seyo di Dios i su sabat? Kiko bo ta preferá? Bai shelu ku Dios, disfrutá pa semper i semper, òf bo ke keiru un ratu i pasa un dia, un ratu i ora wòrdu kimá kompletu den fièrnu? Kua di nan dos bo ke? Josué di skohe awe bida. Skohe ken bo ta sirbi awe nochi. E último yamada, mi ta bai les'é den Revelashon 14, e last versíkulo pa nos sera, Revelashon 14, 6. Mira kiko Juan a bisa. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu. Meimei ta nifiká sentral. Ta nifiká ku no tin partidista ni nada di kaso aki. Sentral, e ta bula, e un mensahe sentral, e ta konta pa tur hende. E ta bisa, e tin e evangelio eterno. Un evangelio ku no ta kaba, kambia pa ningun hende, pa ningun religion, pa ningun pastor ni nada, e no por kambia, e ta eterno i e mester wòrdu prediká na esnan ku ta biba riba tera. Na tur nashon, na tur lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, e mensahero ta bisa, teme Dios i dun'é gloria. Pasobra e ora di su huisio a yega. I el a bisa i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Awe nochi Dios di ador'é. Enemigu tambe djayabana ta grita pa adorashon. Dios a establesé un dia, e di shete dia sabat, enemigu a pone su marka riba e promé dia. Dos seyo tin, kua di nan dos awe nochi bo ta skohe? Lo bo skohe esun di enemigu òf lo bo skohe esun di, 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 di Dios? Awe nochi ta nos lastu dia aki bou. Nos ta bai pa nos harma otro kaminda. Pero awe nochi Dios ta manda su klaridat, su lus aki bou pa nos por skohe. Awe nochi kuantu hende awe ke skohe e seyo di Dios aki? Awe nochi e kos Dios bendishoná. Awe nochi no wak ami den e kaso aki. Bo no ta hasi mi fabor si bo skohe Dios su seyo. O ne bo, ni, bo, niun fabor bo no ta hasi mi. E fabor bo ta hasi na bo mes. Pasobra ta abo ta bai haña bida eterno. Dus awe nochi ami a skohe pa hasi boluntat di Dios. Esei ta ami, e ta personal, e ta individual. Abo tin ku skohe pa bo mes. P'esei Josué tabata kla den bisa, Ami i mi kas ta sirbi Dios. E ta personal. Awe nochi ke abo ta disidí? Bo ta sigui persistí den e kaminda ku ta hiba bo na perdishon òf bo ta disidí e kaminda di salbashon? Awe nochi mi sa kon, pero Si tin un hende meimei di nos ku ta bisa, Mi tambe ke sigui Dios i no hende, sigui Kristu i no religion, min sa si bo por lanta para pa den e kaso ei manifestá na shelu, no na ami, ami no mester, pero pa Hesus awenochi. Mi no sa. Lo bo ke manifestá dor di lanta para i bisa, Señor, ata mi aki. Mi ke sigui henter e kaminda. Esnan ku ta kompañá nos, tin hende ke? Bo no ta hasi mi un fabor, bo ta hasi bo mes un fabor. Tin hende ke awenochi e ta entre bida òf morto, entre seyo di Dios òf e marka di e bestia. Kua di nan dos bo ke awenochi? Nos ta bai resa. Dios ta respetá e desishon di kada hende. Laga nos resa awenochi. Tata di amor, awenochi t'e lastu anochi ki nao, Tata. Awenochi, Señor, den kurason di kada ser humano, sea ku ta aki bou òf den kas, ta skucha, desishon mester kai, o Tata. Bèrdat bo ta buskando hende pa adorá bo den spirit i bèrdat. Tata mi sa ku bo ta stima kada hende den kada iglesia, Señor. Den tur iglesia bo tin yunan i tambe di esnan ku ta bishitá ningun iglesia tambe bo tin yunan i fono, Tata, kriaturanan. Bo tin hendenan ku bo ta stima pasobra bo stima henter mundo, Tata. Pero awe nochi, Señor, Bo ta yamando hende pa sali for di Babilonia. Hende pa sali for di konfushon. Asina ta, Tata, e no ta trata awe nochi di religion, di iglesia, di sigui hende, sino ta un kuestion entre abo i nos, i nos ku bo, Tata. E liña ei ku ta kore bai dirèkt na bo, Tata, mester ta limpi, mester ta berdadero. Ta p'esei awe bo ta yama hende na arepentimentu, hende pa adorá abo komo Dios berdadero, hende, Señor, ku ta skohe pa bo, Tata. Tata, yuda nos awe nochi konsiderá e momento aki, Señor, di sumamente seriedat, pa en bèrdat nos por skohe pa bo promé ku e porta di grasia sera, Tata. Nos sa ku e ta serando, pero e último momentonan aki abo ta yamando, Tata. Yuda nos tuma desishon pa bo, Tata. Nos niun no ta mihó, nos tur mester di bo, Tata. Danki, Señor, pa e anochi aki. Bo palabra a wòrdu prediká i laga ku nos por apsept'é, Tata. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Awe nochi nos ta bai kanta e himno tema.